annemi çok seviyorum ama acaba o beni seviyor mu? Ya beni sevmiyorsa? O zaman beni sevmesi için ne yapmam gerekir ki? Nasıl bir çocuk olursa beni çok sever acaba? Allah'ım, bu gece ne çok soru geldi hatırıma. En iyisi ben bunları sabah dedeme sorayım. Hadi Allah bana rahatlık versin. Dedeciğim, hayırlı sabahlar. Sana hemen bir şeyler sormak istiyorum. Hayırlı sabahlar. Evet Keko, seni dinliyorum. Sor bakalım. Dün gece yatağıma yattığımda önce duamı ettim. Sonra düşündüm. Ben Rabbimi çok seviyorum. Ama acaba o da beni seviyor mu? Ya beni sevmiyorsa? O zaman beni sevmesi için ne yapmam gerekir ki? Nasıl bir çocuk olursam beni çok sever acaba? Diye düşündüm durdum. Bazı arkadaşların film kahramanları ve ünlü şarkıcıları örnek alır. Onlardan etkilenir, değil mi? Evet dedeciğim. İşte asıl örnek almamız gereken insanlar onlar değil. Allah'ın peygamberleri, sahabeler ve Müslüman insanlardır. Özenmemiz gereken ahlak da onların güzel ahlakıdır. Bu ahlak en güzel, en hayırlı, en iyi ahlaktır. Allah'ın sevgisini kazanabilmek için ancak onlar gibi ve onların yolunda giden iyi birer insan olmamız gerekiyor. Peki ben kötü bir çocuk muyum dedi. Hayır yavrum, sen iyi bir çocuksun. Ama sadece canımız istediğinde değil, her zaman iyilik yapmalıyız. Ayrıca iyi insan hem yaptığı iyiliği bir karşılık beklemeden yapar. Yoksullara atacaklarımızı değil, güzel şeyleri, hatta sevdiğimiz şeyleri vermemizi ister Allah. Sinirlendiğimizde öfkemizi yenmemizi, büyüklerimize karşı saygılı ve sabırlı olmamızı ister. Onun sevgisini ancak bu şekilde kazanabiliriz. Bak, Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam nasıl buyuruyor? Eğer Allah'ın sizi sevip sevmediğini düşünüyorsanız, sizi neyle meşgul ettiğine bakın. O zaman neler yaptığıma mı dikkat etmeliyim dedi. Evet. Bir yararı olmayan boş işlerle uğraşmamalı. Yaptığımız şeyi acaba böyle davranırsak Allah beğenir mi diye düşünerek yapmalı. İşte o zaman Allah bizi sever inşallah. Öyleyse bugün Allah'ın beni çok sevmesi için daha çok şey yapmam lazım, anladım. Çok işim var, çok. Teşekkür ederim dedeciğim. Hoşça kal.